macie? Chłopaki, jedno słowo nie. Postęp do domu. Tyle jak wy macie. Chłopaki, koniec spania, wstajemy. Jest 6 rano. My już wyjeżdżamy w naszą trasę. Mnóstwo fajnych rzeczy do zobaczenia, ale to wam pokażemy niedługo. Dojechaliśmy do naprawdę bardzo ciekawego miejsca. I to jest taki, bym powiedział, punkt widokowy przy najwyższej górze, która się tutaj mieści. Ona dokładnie jest tutaj za mną i ma 2000 bodajże 40 chyba 5 metrów wysokości. Ale co się kryje przede mną, a dla was za wami, to wam zaraz pokażę. Naprawdę widok zapierający dech w piersiach. A co sądzisz o tym miejscu? Piękne. Zwłaszcza, że jak wiecie, ja bardzo kocham góry, więc zobaczcie, co jest tutaj za mną. Ta góra ma około 2000 metrów, żeby była jasność, nad poziomem morza. Więc połączenie jednego z drugim, petarda. Po prostu. Po prostu petarda. Po prostu petarda, wypas. Tak naprawdę, jak będziemy jechać na dół, tam widoki będą naprawdę genialne. Jest tam przepiękny kanion, który chcemy odwiedzić. Ten kanion jest usytuowany bezpośrednio nad wybrzeżem, z fajną roślinnością i z piękną plażą na samym tenikim końcu. Ale to was zobaczycie za chwilę. Zapomniałem wam tego jeszcze dodać, ale jeżeli jesteście fanami programu Top Gear lub The Grand Tour w tym konkretnym przypadku teraz, bo teraz chłopaki zmienili nazwę, to oni właśnie tędy kiedyś jechali w swoim filmie. Naprawdę miejsce jest genialne. Jedziemy już na dół i co możemy tak powiedzieć o tym miejscu, podsumowując to, co tu było? Uważam, że dalej nie dbają o swój kraj. Nie zmieniło się nic, odkąd przyjechaliśmy tutaj. Widok fajny, trochę mgły, ale są brudaste. No głównym problemem tutaj w Albanii, trzeba powiedzieć szczerze, że jest definitywnie graffiti. To co kiedyś u nas było ze 20 lat temu. Wszyscy coś tam sobie strugali na tych ścianach i malowali i taki później jest efekt, tak? Że to można powiedzieć troszeczkę psuje ten widok tego piękna, bo naprawdę miejsce, trzeba powiedzieć szczerze, jest genialne, naprawdę. No teraz widzicie jaki jest problem, skoro ten punkt widokowy jest relatywnie świeży. Naprawdę świeży. To wychodzi z tego, że te napisy muszą być jeszcze świeższe. Przed chwilą... Tak, nie wiem, kurwa. Czy to była jedno zpiankowa? Przed chwilą musieliby wyprzedzić po prostu ciężarówkę z racji tego, że no, gdybyśmy tego nie zrobili, to musielibyśmy się za nią wlec dosyć długo, a w związku z tym mogłem tutaj wyprzedzić, ale nie wiedziałem, że to będzie A w prosta związku droga. z tym kuzyn chciał powiedzieć, że była jednokierunkowa przez chwilę dla niego, także wyprzedził na zakręcie. No, w zupełności naprawdę bardzo bezpieczny manewr, wszystko było pod kontrolą. Krzysiek był bardzo spragniony. Chciał się napić piwa i wypalić papierosa. No i mówi, nie mamy w ogóle sklepu, żeby w ogóle kupić jakiekolwiek piwo. I przez przypadek po prostu znalazł z tyłu jedno całe piwo. Tak. Więc jest zadowolony. Ale jestem szczęśliwy, ponieważ jeszcze nie mam papierosów. To jest właśnie ciekawa rzecz. Godzina 5:50 i dużo było takich prywatnych sklepików pootwieranych. Bardzo. Takich bym powiedział małych sklepików takich wiejskich bym powiedział, tak? Z jakimiś tam drinkami bym powiedział, coś do picia, prawda, jakieś Fanta, Coca-Cola, jakieś tam papierosy, tego typu rzeczy. To jest właśnie dziwne, bo były oświetlone, byśmy wyjechali, było jeszcze relatywnie, tak bym powiedział, półciemno.
a sklepy były już pootwierane. Te malutkie, więc fajne. Nie wiem, czy oni otwierają, czy oni są przez całą noc otwarci, czy oni po prostu otwierają na całym ranem. Chyba wcześniej otwierają, bo zaczynają bardzo wcześnie dzień. No, a propos tego graffiti, znowu jedziemy i znowu wszystko jest pomalowane. Możecie tutaj z tyłu zobaczyć pewnie na kamerze, jak będziemy przejeżdżać w tylnej części szyby. Wszystko jest pomalowane. Zupełnie niepotrzebne. Zupełnie niepotrzebnie, tak? U nas ten problem istniał tyle lat temu, teraz widać, że ludzie tego już nie robią, oduczyli się, tutaj jednak oni są pod tym kątem jeszcze zacofani. Powiem Wam szczerze taką jedną rzecz. Dużo się ogląda o Albanii, gdzie ludzie mówią, że Albańczycy jeżdżą tragicznie. Właśnie, bardzo dobrze. A powiem szczerze, że ja osobiście przejechałem tutaj 260 km i nie miałem problemu, gdzie ktoś by wymusił, jakieś tam specjalnie bym powiedział wymusił, czy gdzieś tam ktoś komuś zajechał. W Ja ogóle. Wam coś powiem. Jeśli uważacie, że w Albanii się źle jeździ, bo kierowcy albańscy są kiepscy, to jedźcie do środkowej Turcji. Pojedźcie sobie tam samochodem. Dokładnie. Przekonacie się, że w Albanii jest jak na autostradzie w Niemczech. Więc taka uwaga dla Was, jeżeli oglądacie jakiekolwiek filmy i tam ludzie narzekają na Albańczyków, że słabo jeżdżą, to tak jak tutaj Ci wspomniał, jedźcie sobie do Turcji i tam zobaczycie, jak tam faktycznie ludzie jeżdżą. Tam zdarzają się sytuacje, że gościu po prostu jedzie na drodze szybkiego ruchu pod prąd, bo on sobie chce skręcić po prostu do domostwa gdzieś z boku. Taka jest prawda, nie? Więc dla nas, czy jak ja tu przyjeżdżałem, to miałem takie wyobrażenie, pewnie jak Wy macie, że o Boże, Albańczycy jeżdżą tragicznie, zajeżdżają, wymuszają itd. Jest to nieprawda. Mówmy się, po 260 km już możemy coś powiedzieć, ale byliśmy w różnych terenach. Więc raczej nie sądzę, żeby się to zmieniło. Jeśli jesteś pizdą, nie wypożyczaj auta. To wtedy faktycznie dla Was to może być problem. A dla nas to jest no problem. Idziemy tutaj odwiedzić lokalną piekarnię, która tutaj serwuje fajne albańskie wypieki. Lodziki nas nie interesują, proszę bardzo, pieczywo, tylko jak zwykle oczywiście nie ma cen. O, tam gdzieś coś jest. Euro 40, euro 40. O, ciasta francuskie, co w ogóle jest? Co to w ogóle jest? Ciastka. Excuse me, please, do you speak English? No. No to się dogadaliśmy. Zakupiliśmy nasze produkty i jedziemy dalej. Tak naprawdę ja kupiłem sobie... Poczekaj, no kurwa nie wziąłem wszystkiego. Przepraszam. Thank you. Dobra, teraz już mam. Zapomniałem sobie wziąć głównego produktu. Ale ta pani, powiem szczerze, nie była zbytnio fajna, bo wiedziała, że zostawiłem to, schowała to za ladę i już ich chciała wpierdolić. Idziemy już do tego kanionu i trzeba powiedzieć szczerze, że droga jest mega wymagająca. Zobaczcie z tyłu, jakie to są głazy. Samochód tędy nie podjedzie, może 4x4, jakiś taki z wysokim prześwitem jak najbardziej, ale osobówka W życiu. nie ma takiej możliwości. Myśmy to miejsce obczaili na mapie wtedy, nie? Na mapie, no. Ludzie już wracają. No właśnie, ciekawe czemu, kurwa. Nie wiem, Czemu oni wracają, a my dopiero idziemy? nie wiem właśnie. Mnie zastanawia. Może być różnie. Tak. Może jest jakiś, kurwa, atak, kurwa, szarka. No, chodzi się fajnie, ale chodzi Szark się będzie. atak. Chodzi się będzie chujowo, panowie. Na pewno, w takich budach to już w ogóle. Ja nie mam problemu. No właśnie. A dzwoniłem do niego kurwa rano, do kurwa tego gamonia i pytam się go, czy bierze buty trekkingowe. Nie, zwykłe adidasy biorę. No ale ja nie... I chuj, sam przyjeżdża na lotnisko kurwa w trekkingowe kurwa. To ja? Nie, on. Co, kurwa? A dzwoniłem do niego, Nie, ja mam zwykle. dzwoniłem do niego rano, mówię, kurwa, bierzesz buty trekkingowe, bo mam wątpliwość, bo tu kurwa są wymagające rzeczy. A on do mnie mówi, nie, adidaski nam wystarczą. Dobra, no to mówię, kurwa, bierzemy adidasy. Ściągaj teraz do buty. Po czym wziął kurwa se trekkingowe. Nie biorę butów z Gore-Texem, bo mi się noga upiecze. Po czym przychodzi w butach z Gore-Texem. No ale pierdol, to można w płetwach gdzieś nawet, zobacz. A, No tyłem. sam coś jest kurwa płetwa. No, trzeba powiedzieć, że przed nami jeszcze w chuj drogi. Chuj.
Gdzie tam do dołu, kurwa. Zajebiście się trzymają na tych skałach, wiesz? W ogóle się nie ślizga noga, wiesz? Nie ślizga się w ogóle noga? Nie ślizga się, no. Wiesz co, ale tak naprawdę Wojek też się nie ślizga. Tak? No to widzisz, kurwa. Więc nie jest tak źle. Jednak kurwa w Żabce dobre buty sprzedają. To nie w Żabce, to w Auszanie. Kupiłem sobie w tym sklepiku takie albańskie wypieki, ciasteczka. To jest takie ciasteczko z kawałkami czekolady w środku. Powiem szczerze, naprawdę petarda. Z tego co wiemy, to właśnie tutaj, w tym miejscu, koło tego kanionu, jest najczystsza woda w całej Albanii. Ty kurwa to jedzie. O kurwa. No to jest jak właśnie auto, co wam mówiłem, 4x4. Po to są te auta. Wcześniej mówiłem, że tutaj nic nie jeździ. Albo coś jeździ takiego wymagającego. To patrzę, co tutaj przejeżdża. Gościu takim samochodem z przyczepką. Grubo. No powiem szczerze, że ta przyczepka, to ja się dziwię, że ona w ogóle jeszcze jedzie. To ona się zaraz rozpierdoli. Na szczępy. No dobra, to nie jest nasz problem. Bo to jest no problem. Bo to jest no problem. Jakbyście nie wierzyli, jaka tu jest woda, to proszę zobaczcie sobie sami. Bardzo fajnie. Jak na Cyprze w sumie. Jak na Cyprze. Nie? Bo naprawdę, powiem szczerze, woda, patrzę na dole. Nie wiem, czy ten film oddaje ten kolor wody, ale jest mega lazurowy, czyściutka. Zobaczcie, jak ten kanion wygląda w ogóle. Po prostu jest na petarda. Takie mało dostępne miejsce dla ludzi, chociaż tutaj pewnie w lato, jak jest sezon, to jest kupa turystów. Pewnie tak. W obecnej sytuacji mamy początek września, więc tych turystów jest bardzo mało. Więc dla nas dobrze. Adam stwierdził, że oni ogarniają teraz po sezonie. No i Ale co ogarniają po sezonie? że ogarniają ten śmietnik. Pokaż naszym widzom, jak ogarniają. Tak wygląda generalnie miejsce tutaj, w tym pięknym kanionie. Śmieci wszędzie, po prostu. Tu jest prysznic. Chcecie zobaczyć, jak tu wygląda prysznic? Proszę bardzo. Tu ktoś ma prysznic. Tak wygląda prysznic. Normalnie żyją tak na dziko tu ludzie. No. Posiłka normalnie to jest, ale bo... A tutaj mają po prostu siłownię zrobioną taką. Powiem szczerze, mają takie piękno tutaj natury, że się w głowie nie mieści. Żebyście nie myśleli, że tylko mówimy, że Albania jest brudna i tak dalej, i tak dalej. Bo jest też pięknym miejscem, naprawdę jest pięknym miejscem, jest to miejsce, którego naprawdę można odwiedzić, ale takie rzeczy jak się widzi, to naprawdę serce się kraja. Ale powiem wam szczerze, widok tam to jest ista petarda. Zobaczcie jaki widok. Dobra, trochę pójdziemy głębiej, pokażę wam, co tam głębiej jest, jak to wszystko wygląda, bo jak na razie to wygląda zajebiście. Przejdźmy kawałek i może coś nam się uda fajnego zobaczyć. Tu prawdopodobnie w zimę tędy płynie rzeka. O, widzicie? Ona spływa pewnie z tego kanionu w dół. Więc wygląda to naprawdę fajnie. Pokażę wam. No jest petarda. Miejsce bombowe. Taki lekki trekking pozwoli się ożywić troszkę z rana. Nie ukrywam, że to wcześniejsze wstawanie jest dość męczące. No ale żeby coś zobaczyć, to musimy wstawać niestety o 4. Przejdę jeszcze kawałek, bo tak naprawdę to chcieliśmy zeksplorować cały ten kanion, ale ze względu znowu na czas nie zrobimy tego, no. No mamy jeszcze kilka fajnych miejsc, które też chcemy zobaczyć. Ale jakbyście byli tutaj w okolicy, no to rzeczywiście jest coś naprawdę fajnego do zobaczenia, właśnie jak ten kanion. Myślę, że
powinniście tu być. Ten kanion ciągnie się tak naprawdę jakiś jeszcze czas. Dokładnie nie wiem. Później zerknę, ile on ma mniej więcej. Więc na pewno wam dopowiem. Ale robi fantastyczne wrażenie. Warto zasiadłam wziąć jakieś picie, bo tutaj jest co prawda jakaś restauracja, ale ta restauracja wygląda bardziej jak albański namiot niż restauracja, więc weźcie ze sobą wodę, picie albo weźcie ze sobą, nie wiem czy będzie widać, no chyba nie widać, to ja wam pokażę, co warto zabrać ze sobą na taką wycieczkę. No to warto, aby w tym pięknym miejscu można było napić się swobodnie piwka. Dobra, doszliśmy z chłopakami do wniosku, że przejdziemy się tym kanionem trochę dalej, bo naprawdę jest, tak bym powiedział, dziko. A z racji tego, że chłopaki z Petardy lubią dzikie tereny, więc po prostu tam jedziemy. No po to tu przyjechaliśmy chyba, nie? Ja was prowadziłem kawałek, co prawda, opowiadałem wam o tym trochę. I obiecałem wam, że powiem wam, jaka jest długość tego kanionu. Tak, i rzeczywiście powiem wam, tylko jak będę miał internet, żebym po prostu nie lał wody. 5 sekund do foty. Tak, bo nie ma sensu, nie ma żebyśmy sensu, tutaj jakieś po prostu głupoty opowiadali, Tak. a my zawsze gadamy konkretnie, bez żadnej głupoty. Jasne. Widzisz? Powiedzcie sami, patrząc i oglądając ten film, co sądzicie na temat tego miejsca. Jeżeli wam się podoba, to dajcie łapkę w górę. To następnym razem, jak będziemy mieli okazję, to też wam pokażemy coś takiego fajnego. Tak naprawdę już wchodzimy głęboko do jamy tego kanionu. Robi się coraz węziej, ale teraz to zapewne zobaczycie za chwilę. Tylko pomyślcie sobie sami, że normalnie w zimę, jak tu jest kupa śniegu, w sensie nie, tutaj śniegu nie ma, ale śnieg jest tam wysoko w górach, bo ta góra, która jest za nami, czy przepraszam, za wami, przede mną, wy jej oczywiście nie widzicie, bo ja teraz również, bo już jest w tym kanionie schowana, to tam jest kupa śniegu w zimę, tak? Bo ta góra ma wysokość 2045 metrów z tego co wiemy, więc już naprawdę jest wysoko. Widzieliście ją w poprzednim filmie. Więc reasumując ten fakt, jak na górze jest kupa śniegu, a jest, umówmy się, w zimę tu jest śnieg, bo wszyscy myślą, że może w Albanii śniegu nie ma, jest śnieg, w Albanii śnieg jest. Więc tędy płynie kupa wody. Jak widzicie tutaj, to po prostu tędy jest nurt rzeki w środku. Oczywiście w obecnej chwili jest to początek września, pora sucha, oczywiście śniegu nie ma. To rzeki nie ma, tak? Wyschła. Roślinność, bym powiedział, jest taka bardzo bujna w tym miejscu. Wszystkie te skały dookoła są obrośnięte drzewami. Takimi, bym powiedział, drobnymi, nie jakimiś wielkimi drzewami, ale są obrośnięte. Miejsce, w którym mamy spać, wygląda to w taki sposób, ale zobaczcie sobie, co tu jest w ogrodzie. Ja wam powiem, co tutaj jest. Śmietnisko tutaj jest. Zamarzłem, kurwa, wyciągnij mnie!
Jesteśmy teraz w centrum miasta i coś nam się zdaje, że idziemy na kebaba.